Gendut. Oh, mari. Ah, pukul. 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 Tarik. Ah, lompat. Gampang. Lu kalau lompat pelan-pelan. Bukan bapak gua lu. Janganlah. Kenapa Lu kalau lompat pelan-pelan. Namanya orang gede. Pelan. Lagi diem aja ya. Sang, sang, sang. Tuh pasang. Pasang. Tuh, pukul. Pukul. Tuh. Set. Set. Hei. Dor. Lu belajar bagaimana sih? Ini keset. Ini gua salah nggak? Pindah-pindah. Pindah. Sedikit. Sabi aja. Pasang. Awas lu. Pasang. Nyemplung ke got paling. Pasang. Jangan nih gua. Buka. Sedikit. Pasang. Pukul. Pukul. Maju. Set. Hop. Kendor. Tendang. Gua ditendang. Bocah idiot. Bocah idiot. Tadi lu tendang tahu. Centeng bego. Masih lagi aja. Ya pindah lagi, nggak ada beresin lu. Gua nggak pindah. Ayo gua ngajarin dah. Kurang bener lu. Pasang. Enak pasang lurus. Pasang. Tuh. Kaki lu pencot. Ini lagi hamil gua. Goblok asal jawab aja. Iya. Hop. Pukul. Tuh. Pacok. Beset. Kedor. Pacok belakang. Hop. Pacok samping. Pacok lurus. Tarik. Hop. Kedor. Kotrek. Rubuh, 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 rubuh. Bukan bapak gua lu. Ah, idiot. Lu jangan kos. Sakit gua lu. Bapak. Ah, gendut lah. Ayah. Mari sini. Ki. Ki. Kiki. Gua dikosek lah. Budak tolol. Apa? Suruh pakai dotnya gini. Iya. Ki. Amin, Pak. Jadi kan udah hari. Udah lebih baik istirahat biar ngomong sama gue. Ah, lu istirahat dulu. Ya patah tuh bangku. Emang lu ngomong malam hari? Yuk. Latihan kali kelakuan ini. Nah. Nanti hari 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 hari. Hari apaan? Karena dulu bakalan dikawin. Kawin, Pak. Jadi Yes, kawin. Dekat pakaian lu begini. Hah? Kalau emang nanti kan udah mau dikabarin nih, udah seminggu. Iya. Tunggu. Ah. Iya. Nah lu nanti kau kan ada. Oh, kita ganti baju datang. Di baju pakai segala rupa lu pakai. Bapak kalau mau kelas ya. Lu gak usah khawatir. Pokoknya semua urusan udah beres. Ah, bener. Namanya lamar. Mari, Bapak bener mari. Udah. Asik. Kawin. Semuanya udah diterima. Ah. Nah, ya tinggal nunggu lu dah, Pak. Lu kan berarti udah siap. Siap, Pak. Hebat gua nggak nangkep. Nah, iya dong. Itu tuh bersatu kena ya? Garam. Aduh, kurang ajar. Air garam anjing. Pokoknya lu. 7 hari 7 malam belum. Asik. Yang penting kan lu nikah. Gua sih belum pernah ngeliat lu waktu gua liat kelewatan lo. Waduh. Asik. Ini kawin. Ini kawin. Hah? Kenapa sih kagak enak kalau ngulangin dah nih? Takut. Pegang buat kawin lagi. Ntar sama juragan nih. Udah siap-siap bisa lu. Assalamualaikum. Mandi. Ya suara mertua ya? Kamu, ya coba lihat. Waalaikumsalam. Babenya ada? Ada, Bapak. Pak. Ada. Nggak ada korek. Lalu lu nanti. Oke, bagus ya. Ya anjing, ingat aja lagi babi. Nyok mana lagi udah tahu sempit. Ayat buset dah, tong tong. Foto sempit. Ah, gimana Pak? Semua udah diberesin? Begini juragan. Maksudnya saya nih ngomong enak kagak enak sama juragan. Bagus itu dah, bagus itu dah. Kan waktu itu kan Di mau nyenderan mulu, gembel. di kebon. Kapan diterima? Iya saya terima. Ya bagus kan kita tinggal ngadainnya dong. Pipinya malu kemari. Begini juragan. Motor di mana? Ini kan juragan. Ya tinggal ngomong aja sama saya. Aduh, nanti ada bingung kan mulai ini. Gini kan. Saya tahu kalau masalah itu mah. Bang Adi tinggal ngomong sama saya kok. Kekurangannya, kok tanggapannya apa gitu. Maksud saya begini kan.